We're here at Viewpoint Resort. Wow! What wow? Miss Upol. Photoshoot tutorials. We're here at Viewpoint Cafe and Resort, Malanang, Upol. Follow sa nama amang. Ato dami sa among room. Look at the view. There's a pool and an overlooking view sa pool. So, hello guys. Badaw ni amo ang room daw. So, atong tanawon guys. Time check, it's 3 PM. Gabi ka init karon. Pero atong tanawon. Mama, you can see the view. You can see the view? Yeah. Is the view nice? Yep. Tara guys, ang view sa overlooking Tanawang scenery. Wow. Wala ba may phone? Dito lagi ka sa text or chat. Sige, sure. Okay. Thank you. I'm gonna be scared in there. Okay, nice view. There's a glass door. So, Oh! may mga painting sila hang. Wow, so this is the cabin. Mama, we need to eat. Ma! I want to eat. Sayan, come here. Look, Sayan. Ay lahang bed. And may lahang Come on. ay lahang restroom. Nice kayo ang iyang curtain. Mama, start on. And ang nindot diri guys ang view. Tara. So nindot siguro ni guys diri pag gabi kaya makita nimo mga lights. So dito nga part mo na siyang dagat dito nga part. Diri nga part maning pabukid. Sorry, mountain ranges. So, nice ba? Kung di ka ganan dito sa sulod, pwede ka magwanog air dire. Nilahang laboratory oh. Na sa taas na ang aircon then li ka dito sa It's okay. view dito. It's okay, mommy will not be angry. Na diha ang ilahang pool. Di dapit. I'm only telling mommy the thing that you did, Nice mommy. kayo kay lahos din nila diri. Hello. Exclusive ninyo ang pool. Exclusive ninyo ang pool ay. Dahil kayo mga exclusive ninyo ang pool ba? Sayon, say hi.